Fa'abikum malum insyaallah. Amin. Insyaallah saya akan berbicara tentang bagaimana kita menyerahkan urusan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dalam waktu yang singkat ini. Insyaallah kita berusaha memaksimalkan waktu sehingga tidak berpanjang lebar kita memperkenalkan beliau. Jadi beliau adalah saudara kita yang alhamdulillah bisa hadir di tengah kita. Jadi menyempatkan diri dari Madinah datang untuk sama-sama berbagi ilmu. InsyaAllah mudah-mudahan kita bisa mengambil istifadah dari beliau, manfaat, dan bisa mengamalkan apa yang nanti akan disampaikan. Pada Syekh kami persilahkan. Waktu cukup. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد. Setelah Syekh kemudian memuji Allah Subhanahu wa taala dan bersalawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan keluarganya, Syekh kemudian mengingatkan kita agar senantiasa bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengutip beberapa ayat di Al-Qur'an agar kita senantiasa bertakwa dan meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Juga beliau mengingatkan kita agar tetap berpegang teguh kepada sunnah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. sallallahu alaihi wasallam. أولا أحب أن أفتتح هذا الدرس ببشرى شوق رسول الله صلى الله عليه وسلم لكم. Pertama, saya akan memberikan kabar gembira dari Nabi kita yang tercinta, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada kita semuanya. وذلك أنه خرج ذات يوم من المقابر فقال لأصحابه اشتقت لإخواني. Bahwa beliau Nabi SAW pernah keluar di suatu hari, kemudian beliau berkata kepada para sahabatnya bahwa beliau sangat merindukan sahabat-sahabatnya. قالوا أولسنا بإخوانك يا رسول الله. Kemudian sahabat bertanya, wahai Rasulullah, bukankah kami adalah saudara-saudaramu? Maaf tadi, aku sangat rindu dengan saudara-saudaraku. Beliau mengatakan kepada para sahabat, aku sangat rindu kepada saudara-saudaraku. Maka sahabat berkata, bukankah kami adalah saudara-saudaramu ya Rasulullah? قال بل أنتم أصحابي وإخواني قوم يأتون بعدكم يؤمنون بي ولم يروني
akan tetapi kalian adalah sahabat-sahabatku. Dan saudara-saudaraku adalah mereka yang beriman kepadaku dan mereka tidak pernah bertemu denganku. وهذا أنتم هذا شوق رسول الله صلى الله عليه وسلم لكم. Inilah kita semuanya, antum semua, dan inilah salah satu kerinduan Nabi SAW kepada kita semuanya. وحقيقة أنا أشعر بالفخر حينما أكون بين إخواني من أهل إندونيسيا. Dan terus terang saya sangat-sangat merasakan kesenangan yang tak terhingga saat saya berkumpul di tengah-tengah saudara-saudara muslim saya yang berasal dari Indonesia. دائما ما نرى الحجاج والمعتمرين في أرض المدينة وهم يضربون أجمل الأمثلة على حسن الاتباع والأدب والالتزام. Dan sebelumnya saya sudah sering melihat saudara-saudara saya di Madinah, saudara-saudara yang melaksanakan haji dan umrah di Madinah dari Indonesia, dan mereka Masya Allah luar biasa memperlihatkan adab mereka, dan mereka memperlihatkan bagaimana sopan santun yang ditunjukkan oleh orang-orang muslim, saudara-saudara muslim dari Indonesia. فحينما نتكلم فيما بيننا عن من أفضل من يقيم هذا الدين من غير المسلمين تأتون أنتم في المقدمة. Dan jika kita tanyakan siapa yang paling utama menunjukkan dan memberikan kontribusinya kepada agama, maka orang-orang Indonesia insya Allah menjadi orang-orang yang pertama dari jawaban tersebut. فأسأل الله أن يبارك في أهل إندونيسيا وأن يديم عليكم نعمة الإسلام. Kita berdoa dan mohon kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan keberkahan kepada masyarakat Indonesia, dan Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan keistiqamahan kita dalam Islam. وأن يجمعنا كما جمعنا في بيت من بيوته إخوانا متجاورين أن يجمعنا في الجنة على سرر متقابلين. Bagaimana Allah Subhanahu wa taala kumpulkan kita saat ini di salah satu masjid, salah satu rumah Allah Subhanahu wa taala. Kita memohon kepada Allah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala juga kumpulkan kita di tempat yang penuh dengan kenikmatan surganya Allah Subhanahu wa taala. موضوعنا اليوم عن الاستسلام لله تبارك وتعالى، وأرجو من الحضور التركيز. إن شاء الله نتكلم ونضرب الأمثلة من استسلام الصحابة ومن بعدهم لأمر الله حتى نقتدي بهم، ثم بعد ذلك يكون هناك أسئلة، ومن يجد يكون له جائزة إن شاء الله. Tema kita pada kesempatan kali ini insyaallah terkait dengan bagaimana kita menyerahkan setiap urusan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kami mohon kepada seluruh yang hadir untuk fokus kepada kajian yang akan disampaikan, dan nanti akan disampaikan bagaimana permisalan-permisalan, contoh-contoh dari para sahabat dan juga para tabi'in berkaitan dengan penyerahan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala, tergantungannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan nanti juga terakhir nanti akan ada pertanyaan dari Syekh nanti yang akan ditujukan kepada seluruh yang hadir, yang bisa menjawab insyaallah ada hadiahnya. سأضرب مثالا نفهم به الموضوع باختصار. Saya akan membawakan satu contoh yang mudah-mudahan dengan contoh ini kita akan bisa memahami apa tema kita pada kesempatan kali ini. أرأيت إذا كان في الحرب واجتمع جماعة من الجنود وأسروا جنديا من الأعداء،
فيقول له ماذا؟ استسلم. هذا الاستسلام هل تتوقع أن الجندي يفعل أي شيء غير ما يؤمر به؟ Beliau memberikan contoh ketika kita berada di suatu keadaan. Kita berada di suatu keadaan di tempat, kemudian kita dikelilingi dengan para tentara yang membawa senjata semuanya. Dan salah satu tentara tersebut menodongkan senjatanya kepada kita. فيكون هذا Kemudian setelah ditodongkan senjatanya kepada kita, apakah kita menyerah dengan setelah ditodongkan senjata atau akan melawan? Dan apakah dengan menyerahnya kita, apa yang terpikirkan oleh kita terhadap tentara tadi? Apakah dia akan melakukan selain apa yang diperintahkan oleh atasannya? فيكون منقادا لأمرهم. قم يقوم، اجلس يجلس، كل يأكل، افعل يفعل، لا تفعل لا يفعل. Kemudian ketika kita dalam keadaan tersebut, tentunya pasti ditodongkan senjata kita kepada kita, ke arah kita, maka apapun yang diperintahkan oleh tentara tersebut kita akan menurutinya. Disuruh berdiri kita berdiri, suruh duduk kita duduk, disuruh lakukan kita melakukan, disuruh jangan melakukan maka kita pun tidak akan berani melakukannya. وما من عبادة في الإسلام إلا وهي صورة للاستسلام لأمر الله. Dan setiap ibadah dalam agama Islam merupakan gambaran kita, ya, manifestasi kita terhadap penyerahan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. فأمرنا الله تبارك وتعالى ب5 صلوات في اليوم والليلة في أوقات محددة وبشكل محدد وبشروط معينة وفي أماكن محددة فنستسلم ونفعل أمر الله. Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita untuk sholat 5 waktu pada waktu-waktu tertentu, di tempat tertentu, dan waktunya sudah ditentukan. Maka kita harus berserah diri terhadap perintah Allah ini, karena sungguh Allah Subhanahu wa taala yang memerintahkan kita. والصيام نترك الطعام والشراب والشهوة في شهر محدد وفي وقت محدد من اليوم من الفجر إلى المغرب فنستسلم ونقول سمعا وطاعة يا الله. Begitu juga puasa. Allah Subhanahu wa taala perintahkan kita puasa. Kita meninggalkan makan dan minum di waktu-waktu tertentu yang sudah ditentukan dari terbit fajar sampai terbenam matahari. Maka kita pun harus mengatakan, saya berserah diri dan saya mentaati itu semua ya Allah. كذلك الزكاة إذا بلغ المال نصابا معلوما وجب فيه قدرا معلوما في وقت معلوم فتستسلم وتخرج. Begitu juga zakat. Kita diperintahkan untuk mengeluarkan zakat bagi setiap orang yang sudah memiliki harta mencapai batas tertentu pada waktu tertentu dan dengan kadar tertentu diminta untuk mengeluarkan zakat. Maka kita pun harus berserah diri dan mentaati itu semua karena Allah Subhanahu wa taala. أما الحج فهو من أعظم صور وثمرات الاستسلام لله تبارك وتعالى. Adapun haji, maka dia merupakan salah satu gambaran yang paling utama dan gambaran berserah diri kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benarnya. إبراهيم عليه السلام لم يولد له حتى صار كبيرا في السن، فلما رزقه الله الولد أمر أن يذهب إلى واد لا زرع فيه ولا ماء وأن يترك زوجته وابنته هناك، فقالت له
أمنا هاجر: يا إبراهيم لمن تتركنا؟ فلم يجب. يا إبراهيم لمن تتركنا؟ فلم يجب. ثم قالت امرأة ذكية: الله أمرك بذلك؟ فأومأ رأسه أن نعم. فكان الاستسلام منه والاستسلام منها، فقالت: إذن لا يضيعنا. Nabiullah Ibrahim alaihissalam, beliau lama sekali tidak dikaruniai anak sampai kemudian usianya lanjut usia. Kemudian setelah dikaruniai anak, beliau kemudian diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala menuju satu lembah yang bernama Makkah sekarang. Ke satu lembah yang tidak ada tanaman dan air sedikit pun di sana. Bersama dengan istri dan anak yang masih kecil. Sampai kemudian ketika sampai di lembah tersebut, istrinya Ibunda Hajar kemudian bertanya kepada Nabiullah Ibrahim, "Kenapa engkau meninggalkan kami di sini? Siapa yang memerintahkanmu? Kenapa engkau meninggalkan kami di sini? Siapa yang memerintahkanmu?" Kemudian dengan lantang Ibunda Hajar berkata kepada Nabiullah Ibrahim, "Apakah Allah Subhanahu wa taala yang memerintahkanmu untuk meninggalkan kami di sini?" Maka kemudian Nabiullah Ibrahim mengisyaratkan, mengangguk dengan mengisyaratkan iya. Maka kemudian ini bukti penyerahan Nabiullah Ibrahim, berserah dirinya Nabiullah Ibrahim dan juga berserah dirinya Ibunda Hajar. Kemudian beliau Ibunda Hajar mengatakan, jika demikian maka niscaya pasti Allah Subhanahu wa taala tidak akan pernah meninggalkan kami. ثم لما تركها زوجها واحتاج ابنها لماء يشرب، فتذهب تسعى إلى جبل يسمى الصفا طلبا للماء فلا تجد، وترجع ثم تذهب إلى المروة فلا تجد، وتذهب وتجيء 7 أشواط، فيخلد الله تبارك وتعالى ذلك بمعجزة. جبرائيل يضرب بجناحه فينبع من تحت قدم إسماعيل ماء تفرح به هاجر، تفعل تحجز الماء وتقول زم زم زم، فيكون من بركة الاستسلام ماء زمزم، ويكون من بركة الاستسلام إلى يوم الناس هذا جزء من عبادة الحج والعمرة، ألا وهو السعي بين الصفا والمروة، نفعله تخليدا لذكرى، أولا طاعة لله، وثانيا تخليدا لذكرى الاستسلام لله. Sehingga ketika anaknya Ismail yang masih bayi tadi membutuhkan air untuk diminum dan nangis dengan kencang, maka kemudian Ibunda Hajar berusaha mencari air, kemudian naik ke bukit yang bernama Safa, berusaha untuk mencari air, dia tidak menemukan, kemudian dia pergi ke Bukit Marwah dan juga tidak menemukan air, sampai kemudian 7 kali dilakukan demikian. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menurunkan mukjizatnya dan kemudian air tersebut bisa muncul dari kaki seorang bayi yang bernama Ismail dengan dipukul oleh malaikat, kemudian muncul menyembur air dari situ, kemudian berkumpul yang disebut dengan air Zam-Zam yang kemudian menjadi keberkahan sampai sekarang. Bahkan kemudian para haji sampai sekarang kemudian melaksanakan dan menjadi salah satu rukun haji, melaksanakan ibadah sa'i. Yang pertama dengan alasan yang pertama bentuk ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, yang kedua sebagai pengingat akan bagaimana berserah dirinya Ibunda Hajar kepada Allah Subhanahu wa taala. ثم يكبر ولده الذي تمناه منذ سنين ويكون شابا يافعا،
فيرى في المنام أنه يذبحه فيقول إني أرى في المنام أني أذبحك فيستسلم إسماعيل فيقول يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين ويستسلم إبراهيم ويضجع ولده للذبح. والله أنا لا أتخيل أن أحدا منا يقوى على ذلك. ولدك تضعه على الأرض وتمسك بالسكين لتذبحه لأن الله أمر. إن هذا لهو البلاء المبين. فكان من بركة الاستسلام وفديناه بذبح عظيم، ذبح كبش من الجنة، فذبح فصار هذا عيد الأضحى نحتفل كل عام بذكرى الاستسلام لأمر الله. Kemudian setelah anaknya ini beranjak remaja, maka datang perintah Allah yang berikutnya. Dan Nabi Allah Ibrahim mengatakan kepada anaknya yang bernama Ismail bahwasanya beliau lihat dalam mimpi Allah memerintahkannya untuk menyembelih anak tersebut. Maka kemudian bukti penyerahan diri Ismail dengan mengatakan, laksanakan perintah Allah, sungguh engkau akan mendapatiku bagian daripada orang-orang yang sabar. Ismail berserah diri dengan perintah Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Nabiullah Ibrahim pun berikutnya melakukan hal yang sama, berserah diri kepada perintah Allah Subhanahu wa taala, yang kemudian beliau membaringkan anaknya dan mengambil pisau yang tajam untuk menyembelih anaknya. Demi Allah, saya tidak Ibrahim daripada melaksanakan ibadah-ibadah kepada Allah. يقبل منا إلا مثل ما فعل إبراهيم. Dan Allah Subhanahu wa taala tidak akan menerima dari kita kecuali jika kita melakukan seperti apa yang dilakukan oleh Nabiullah Ibrahim alaihissalam dalam melaksanakan ibadah, berserah diri 100% kepada Allah Subhanahu wa taala. قال تعالى إن الدين عند الله الإسلام. Allah Subhanahu wa taala berfirman, sungguhnya agama yang paling benar di sisi Allah Subhanahu wa taala adalah Islam. وقوله الدين معرف بالألف واللام يفيد العموم أي كل الدين، وقوله الإسلام أيضا يفيد العموم والإطلاق أي ما الدين إلا استسلام. Jadi ungkapan ini yang dimaksudkan dengan agama, maka di antara semua agama yang paling benar adalah Islam. Adapun Islam kemudian juga merupakan bentuk umum yang mengisyaratkan kepada kita bahwasanya tidak ada agama selain agama Islam yang benar di dunia ini. Yang benar adalah hanyalah Islam. وقال تعالى ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه. Allah Subhanahu wa taala berfirman, dan siapakah yang benci terhadap ajaran Nabi Allah Ibrahim kecuali mereka orang-orang yang pandir lagi bodoh. فلا تقل هذا نبي وأنا لست نبي. الله يقول لك هذا الذي لا يفعل مثل ما فعل إبراهيم فهذا سفه نفسه. Maka jangan kemudian mengatakan Ibrahim kan nabi, kalau saya bukan nabi. Maka ingat kata Allah SWT tadi, firman Allah, siapa saja yang tidak melaksanakan seperti apa yang dilaksanakan oleh Nabi Allah Ibrahim, maka dia merupakan orang-orang yang bodoh, tidak mengenali dirinya sendiri. حقيقة الاستسلام أنك لا تسمع عن أمر من أوامر الله إلا وتأتمر، ولا تسمع عن نهي من نواهي الله إلا وتنتهي، حتى وإن كانت نفسك لا تريده أو الناس لا يريدونه.
أو كائنا من كان. Jadi hakikat daripada penyerahan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala yaitu dengan melaksanakan apapun perintah Allah Subhanahu wa taala yang diperintahkan kepada kita, dan kita menjauhkan diri kita dari setiap apapun yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala kita tinggalkan, meskipun diri kita, meskipun orang di sekitar kita atau siapa saja mereka tidak suka dengan hal tersebut. فأنت عبد لمن تطيع. Maka engkau adalah seorang hamba bagi orang yang engkau taati. الصحابة لما نزل إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه، سالت شوارع المدينة بالخمر ولم يرجعوا إليها، كسروا جرار الخمر، والخمر يتمتع به ويتاجر به وينتفعون به منافع فيما بينهم ولم ينظروا إلى كل ذلك. Dan para sahabat radhiyallahu alaihi ketika turun ayat yang melarang mereka untuk meminum khamr, mengharamkan khamr, maka mereka para sahabat kemudian meninggalkan khamr 100%, sampai kemudian di jalan-jalan berserakan, bahkan dibanjiri dengan minuman keras, karena para sahabat menumpahkan seluruh minuman keras yang ada pada mereka, memecahkan semua kendi-kendi yang ada minuman keras, padahal mereka menyukai minuman keras. Mereka sudah terbiasa minum minuman keras, bahkan mereka memanfaatkan beberapa harga daripada minuman keras. Mereka menyukai itu, namun mereka melaksanakan perintah Allah dan mentaati Allah SWT dan meninggalkan itu semua. آية كانت فرقانا بينهم وبين الخمر، آية سمعوها مرة فاستسلموا. Satu ayat yang kemudian menjadi penjelas buat para sahabat dan menjadi suatu yang meyakinkan mereka. Satu ayat saja antara mereka dengan khamar, dengan minuman keras yang tadinya mereka suka, karena turun ayat yang memerintahkan mereka untuk meninggalkannya, maka kemudian mereka pun berserah diri kepada Allah dan mentaati itu semua dan meninggalkan yang namanya minuman keras. نزل قول الله تعالى وَلْيَضْرِبْنَ بِخُمُورِهِنَّ عَلَى جُيُوبِهِنَّ فأصبح نساء الأنصار كل واحدة يقطعن مرطهن. المرط قطعة من الثياب، لم ينتظروا يذهبوا إلى الذي يصنع الثياب ولم ينتظروا إلى اليوم التالي، ذهب كل رجل يتلو الآية على زوجته وعلى ابنته وعلى أخته، فأصبحت نساء الأنصار كأن على رؤوسهن الغربان، أي لا يعرفن لأنهن سترن أبدانهن. كم نسبة الاستجابة؟ 50%؟ 70%؟ 100%. تقول عائشة فما منهن امرأة قالت أصبحن على رؤوسهن الغربان كأن على رؤوسهن الغربان. آية سترت كل النساء. Satu ayat kemudian yang datang, yang turun dari Allah Subhanahu wa taala, yang berkaitan dengan menutup aurat dengan memakai jilbab. Maka setelah ayat ini turun, maka para wanita-wanita Ansar, muslimah-muslimah Ansar, mereka tidak menunggu datang ke tukang jahit. Mereka tidak menunggu 1 jam, 1 hari, 2 hari. Setelah mereka mendengarkan ayat tersebut dibacakan oleh suami mereka, dibacakan oleh saudara, ketika setelah mendengar ayat tersebut, mereka langsung mencari kain-kain yang ada di dekat mereka, dan kemudian mereka memakai kain tersebut untuk memakai sebagai jilbab menutup aurat mereka. Satu ayat yang turun terkait dengan menutup aurat, memakai jilbab. Maka kemudian para muslimah Ansar tidak lagi menunggu apa-apa.
langsung kemudian mereka tidak hanya 50%, 60%, 70% persentase mengikuti arahan tersebut, mengikuti ayat tersebut. Mereka kemudian melaksanakan perintah tersebut 100%. Bahkan kemudian Aisyah radhiyallahu anha mengatakan, ketika turun ayat tersebut maka tidak aku lihat satu orang pun di antara muslimah Ansar yang kemudian membuka auratnya. Seluruhnya menutup aurat sampai terlihat dari mereka penutup aurat kayak orang pakai kerudung yang besar. كانوا يصلون صلاة العصر كما في بعض الروايات، وقالت بعض الروايات صلاة الظهر، فسمعوا مناديا يأتي من بعيد أن القبلة قد حولت فقط، ما سمعوا رسول الله صلى الله عليه وسلم، لا، سمعوا مناديا يقول شهدت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم الصلاة وقد صلى إلى بيت الله الحرام، وهم في الصلاة لم ينتظروا، لم يفكروا ماذا سيقول الناس، كيف سيكون منظري، لا، تحولوا وهم في الصلاة، فصارت منقبة لمن صلوا تلك الصلاة فقد صلوا في صلاة واحدة إلى قبلتين، وكانوا يمتدحون الرجل يقولون هذا قد صلى إلى القبلتين. Contoh berikutnya, contoh penyerahan diri kepada Allah SWT yang berikutnya dari para sahabat. Dalam satu riwayat dikatakan terjadi pada salat asar. Ketika para sahabat salat asar, maka di tengah-tengah salat ada seorang sahabat yang menyerukan bahwasanya kiblat telah dirubah. Kiblat telah berubah arahnya. Maka mereka tidak mendengar dan tidak dikatakan kepada mereka bahwa Rasulullah SAW yang mengatakan bahwasanya kiblat sudah berubah. Tapi sahabat tersebut hanya mengatakan kiblat telah berubah. معذرة إذا سمعتم رسول الله فنصلي عليه صلى الله عليه وسلم. Jadi beliau mengingatkan kembali ketika kita mendengar nama Rasulullah SAW, jangan lupa kita untuk bersalawat kepada beliau. Jadi ketika sahabat tersebut mengatakan kiblat telah berubah, para sahabat yang lainnya yang sedang sholat, mereka kemudian tidak memikirkan apa-apa yang lain, tidak memikirkan nanti bagaimana keadaannya. Saya sedang sholat, bagaimana nanti pemandangannya. Kita merubah kiblat dengan instruksi, dengan himbauan yang didengar tadi bahwa kiblat telah berubah. Mereka pun kemudian langsung merubah kiblatnya, tidak lagi menunggu yang lainnya. Maka kemudian ini dijadikan disebut dengan masjid kiblatain, masjid yang disolat di tempat tersebut dengan dua kiblat. Kita akan adzan dulu, akan lanjutkan. Sudah ada dulu. Kita break sebentar, adzan dulu, baru kemudian ya kita lanjutkan setelah adzan. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله
حي على حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله محمد وآله وسلم تسليما وانظر بهذه الدعوة سلم والصلاة القائمة آت محمد وسيلة الفضل وتبعث اللهم المقام المحمود الذي آتي درجة العليا رضيت بالله ربا وبالإسلام محمد صلى الله عليه وسلم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبعد، كان النبي صلى الله عليه وسلم جالسا ذات يوم على المنبر، فقال لأصحابه اجلسوا. وكان عبد الله بن مسعود على باب المسجد لم يدخل، مثل إخواننا الذين يقفون هناك، فجلس. ومعنى أن يجلس على باب المسجد يجلس في الشمس. سمع النبي صلى الله عليه وسلم وهو على المنبر يقول اجلسوا، جلس، لأن القائل رسول الله صلى الله عليه وسلم. الشمس، أنت لست في المسجد، أشياء كثيرة ممكن يعذر بها، لكن لم يتجاوز الكلمة فأمره بالدخول. Suatu ketika Nabi SAW naik ke atas mimbar di dalam masjid, dan beliau memerintahkan para sahabat untuk duduk. Maka semuanya duduk. Kemudian disaksikan ada salah seorang sahabat Abdullah bin Mas'ud di depan pintu masjid, sedang berdiri. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang dirahmati Allah SWT, dulu masjid tidak seperti sekarang. Beliau berada di luar masjid yang di tengah terik matahari. Maka Abdullah bin Mas'ud yang ketika mendengar Nabi SAW, meskipun beliau belum masuk ke masjid, mendengar Nabi memerintahkan untuk duduk kepada para sahabatnya, maka beliau langsung duduk padahal beliau berada di luar masjid. Siapa yang mengucapkan, yang memerintahkannya? Nabi SAW. Maka beliau kemudian tidak melihat situasi apakah di terik matahari atau dimanapun keadaannya. Langsung beliau kemudian menuruti dan menjalankan perintah Nabi, duduk begitu saja. Sampai kemudian Nabi melihatnya, dan Nabi pun kemudian menyuruhnya untuk masuk ke dalam. وهذا جابر بن سليم صحابي ذهب إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال اعهد إلي، أي أوصني. فقال له لا تسبن أحدا. يقول جابر فوالله ما سببت بعدها حرا ولا عبدا ولا بعيرا ولا شاة قط. سمع أمرا واحدا فاستجاب له يوم، شهر، سنة.
إلى أن قبض الله روحه. Gambaran atau contoh berikutnya dari seorang sahabat Jabir bin Sulaim. Ketika mendatangi Nabi SAW, dia bertanya kepada Nabi, "Ya Rasulullah, berikan satu wasiat kepada." Maka kemudian Nabi SAW mewasiatkan kepadanya, "Janganlah pernah engkau menghina atau mencela seseorang." Maka kemudian Jabir mengatakan, "Demi Allah, mulai detik itu aku tidak pernah lagi untuk menghina ataupun mencela seseorang, baik itu orang yang merdeka ataupun hamba sahaya, baik itu unta ataupun kambing ataupun hewan yang lainnya." Seorang sahabat diwasiatkan oleh Nabi SAW untuk beliau tidak menghina atau mencela seseorang. Maka kemudian bayangkan, tidak menunggu sampai kapan dia kemudian berhenti dan tidak menghina. Bukan sehari, bukan 2 hari, bukan sebulan, satu tahun, tidak, tapi seumur hidupnya. Sampai kemudian Allah mewafatkannya, dia tidak lagi kemudian menghina ataupun merendahkan dan mencela seseorang. Dengan satu perintah dari Nabi SAW yang dia lakukan dan dia laksanakan dengan bukti penyerahan dirinya kepada Allah dan Rasul. هل تعرف كيف إذا أتاك رجل يطلب منك أن تزوجه ابنتك أو أختك وطلب منك أن تيسر عليه في المهر لأنه فقير، فيسرت عليه تيسيرا عظيما ثم طلقها، كيف يكون هذا وقعه على النفس؟ Coba dibayangkan, bisa nggak membayangkan kira-kira ketika ada seseorang yang datang kepada kita, kemudian dia meminta agar kita menikahkan anak kita dengan orang tersebut dan dengan mahar yang sedikit. Setelah dinikahkan kemudian kita diminta, dia kemudian menceraikan anak kita. Apa kira-kira perasaan kita? Bagaimana kira-kira perasaan kita saat tersebut? معقل بن يسار رضي الله عنه زوج أخته لرجل من الصحابة وسأله التيسير فيسر عليه ثم طلقها. معقل ابن يسار seorang sahabat Nabi SAW. Beliau diminta untuk menikahkan saudara perempuannya dengan seorang sahabat, yang kemudian diminta agar diberikan diminta mahar yang sedikit. Kemudian dinikahkan dengan mahar yang sedikit itu, namun kemudian diceraikan saudara perempuannya tersebut. فبعدما طلقها الرجل وانقضت عدتها ندم، فرجع إلى معقل يطلب يدها، والآن لا يجوز أن ترجع إليه إلا بإذن الولي ومهر جديد، فقال لا والله لا أزوجك أبدا. Kemudian setelah sudah diceraikan dan setelah habis masa iddahnya, maka yang sahabat tadi yang menceraikan, dia menyesal. Kemudian datang kembali untuk melamarnya dan menikahinya. Maka pada saat tersebut saudara laki-laki dari perempuan tersebut, dia mengatakan, "Demi Allah, tidak akan aku nikahkan lagi saudara perempuanku denganmu." فنزل قول الله تعالى: وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف. فقال معقل: سمعا لربي وطاعة. ثم دعا الرجل وقال: والله لأزوجنك ولأكرمنك للمرة الثانية. Kemudian setelah Maqil berada
dalam posisi dia mengatakan, demi Allah, tidak akan pernah aku nikahkan lagi saudari perempuanku denganmu. Maka turun firman Allah Subhanahu wa ta'ala yang menjelaskan tentang jika ada seseorang, dua pasangan yang sudah bercerai, kemudian dia pingin menikah lagi dengan mereka sama-sama ridha dengan dasar kebaikan, maka jangan engkau halal. Maka setelah turun ayat itu dan mendengarkan ayat itu, maka kemudian Ma'qil kemudian memanggil orang yang tadi yang sudah menceraikan saudari perempuannya, dia panggil dan dia mengatakan, demi Allah, akan aku nikahkan engkau dengan saudari perempuanku dan akan aku muliakan engkau. وآخر مثال معنا وهو الصديق رضي الله عنه أبو بكر لما وقعت حادثة الإفك كان في من خاضوا في عرض أمنا عائشة مصطح ابن أثاثة أو ابن أثاثة في بعض الوجوه. Contoh terakhir dari contoh penyerahan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dari para sahabat Nabi alaihi wasallam datang dari sahabat Abu Bakar As-Siddiq. Pada saat terjadi berita bohong, berita hoax atau hadisatul ifki yang kita kenal, yang berkaitan dengan pencemaran nama baik ibunda Aisyah radhiyallahu anha. Maka kemudian seluruh banyak sekali sahabat-sahabat yang termakan fitnah tersebut, sampai datang dari orang terdekatnya Abu Bakar As-Siddiq yang dia nafkahi, yaitu yang bernama Mistah bin Uthathah, adalah merupakan salah satu yang juga ikut terlibat daripada percaya dan menyebarkan berita hoax tentang ibunda Aisyah radhiyallahu anha. وكان بين مصطح وأبي بكر نوع رحم وصلة، فهو بينه وبين مصطح رحم، وكان أبو بكر يجري عليه عطاء من وقت لآخر، يعني يعطيه شيء من الصدقة، فقال والله لا أعطيه شيئا أبدا. تخيل يا رجل يقع في عرض ابنته، إذا رجل يقول في عرض ابنتك هذا وأنت تحسن إليه، هل نفسك تطاوعك مرة أخرى أن تعطيه شيء؟ Mistah adalah orang kerabat daripada Abu Bakar, yang mereka masih ada hubungan rahim, kerabat Abu Bakar. Dan Mistah ini adalah orang yang senantiasa diberikan sedekah kepadanya oleh Abu Bakar, dinafkahi oleh Abu Bakar. Bisa nggak kita bayangkan kira-kira jika ada kerabat kita, orang yang dekat dengan kita, bahkan orang yang senantiasa sering kita berikan nafkah kepadanya, kita bantu, maka kemudian orang ini mencemarkan nama baik dan melecehkan kehormatan anak perempuan kita, bagaimana kira-kira perasaan kita? Maka begitu pun Abu Bakar, sakit perasaan beliau. فنزل قول الله تعالى ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. قال أبو بكر بلى والله يا رب أحب أن تغفر لي والله لا أنزعها عنه أبدا. تخيل آية من خوضه في عرض ابنته وغضبه لها، آية يسمعها
كأن شيئا لم يكن، لأن الله عنده أعظم من نفسه وهواه، فاستسلم ورد عليه ما كان يعطيه. هذا الصديق. Maka ketika kejadian tersebut terjadi, Abu Bakar kemudian mengatakan dan bersumpah untuk memutus nafkahnya, sedekah yang diberikan kepada Islam. Namun kemudian datang turun firman Allah Subhanahu wa taala yang menyatakan bahwasanya janganlah di antara kalian orang-orang yang mempunyai keutamaan, mempunyai harta, janganlah kemudian dia mengharamkan nafkahnya, pemberiannya kepada kerabatnya, kepada orang-orang miskin, kepada orang-orang yang muhajirin fi sabilillah. Maka hendaklah dia memaafkan kesalahan yang telah diperbuat oleh orang tersebut kepadanya. Tidakkah engkau suka dosa-dosamu diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala? Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Maka setelah turun ayat ini, Abu Bakar kemudian berkata, wallahi, demi Allah, saya lebih suka diampuni dosa-dosa saya oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kemudian beliau berjanji dan bersumpah tidak akan pernah memutus lagi apa yang tadi kebaikan yang sudah dilakukan kepada Mistah bin Usasa. Satu ayat yang turun, perintah dari Allah Subhanahu wa taala, yang padahal hal tersebut berat buat dirinya. Anak perempuannya, kehormatan anak perempuannya dinodai, dilecehkan, sakit hatinya. Tapi karena itu perintah Allah Subhanahu wa taala, dan Allah lebih besar dari semua sakit hati yang dirasakan. Dari nafsunya, Allah lebih besar. Kemudian Abu Bakar berserah diri kepada Allah dan mentaati perintah Allah Subhanahu wa taala. Inilah Abu Bakar radhiyallahu anhu, salah satu contoh daripada sahabat yang melaksanakan penyerahan dan penghambaan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala secara totalitas. ونذكر هذه الأمثلة لقلوب تعودت الاستسلام لأمر الله حتى تعلم كيف وصلوا لما وصلوا إليه، وحتى يكون مثالا لنا في حياتنا. Contoh-contoh tadi disebutkan mudah-mudahan dengan harapan sampai kepada hati-hati yang senantiasa berserah diri kepada Allah Subhanahu wa taala, dan juga agar kita bisa mencontoh, bisa ثلاثة أصول للاستسلام لأمر الله. Jika kita ingin mengetahui bagaimana cara kita berserah diri kepada Allah Subhanahu wa taala, maka ada 3 fondasi penting, 3 poin yang menjadi fondasi penting agar kita bisa menyerahkan setiap perkara kita kepada Allah Subhanahu wa taala. أولا اتباع أمر الله ورسوله. إذا فعلت هذا، إذا سمعت في القرآن يا أيها الذين آمنوا افعلوا تفعل، يا أيها الذين آمنوا لا تفعلوا لا تفعل. إذا سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول افعل تفعل، ولا تفعل لا تفعل. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. أنت عبد، لا اختيار لك مع أمر الله ولا أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذه الأولى، تستجيب استجابة لا تردد ولا شك فيها. Poin yang pertama, fondasi yang pertama adalah menjawab semua perintah dan larangan Allah SWT. Jika Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita untuk melakukan sesuatu, maka lakukan. Jika Allah Subhanahu wa taala melarang kita untuk melakukan sesuatu, maka tinggalkan. Jika kita mendengar Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an, kalimat wahai orang-orang yang beriman, laksanakan, maka laksanakan.
Jika kita mendengar dalam Al-Quran, wahai orang-orang yang beriman, jangan kerjakan, maka tinggalkan. Jika kita mendengar bahwa Nabi SAW bersabda dan memerintahkan kita untuk melakukan hal tersebut, lakukan. Jika kita mendengar sabda Nabi Rasulullah SAW memerintahkan kita untuk meninggalkan perbuatan tersebut, tinggalkan. Maka jika kita ingin senantiasa berserah diri dan bisa menjadikan penghambaan dan penyerahan diri kita total kepada Allah SWT, maka jawablah setiap perintah dan larangan dari Allah dan Rasulnya. الركيزة الثانية وهي الرضا بما شرعه الله. فشرع الله هو الأنفع والأصلح لك، ومن أحسن من الله حكما، فترضى بحد الزنا ولا تقل أن هذا كان موروثا قديما، بل توقن أن به صلاح أهل الإسلام بل أهل الأرض، وتوقن بحد السرقة، وتوقن بكل ما شرع الله أنه حق، فترضى به، ترضى به بلا تردد. قال تبارك وتعالى: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم. أولا أي تقبل حكم الله حتى في الميراث بينك وبين زوجتك، بينك وبين ولدك، بينك وبين جارك، في أي شيء حكم الله هو المقدم ويمشي عليك وعلى غيرك. فلا وربك لا يؤمنون أي لا يتحقق إيمانهم حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ثم ويسلموا تسليما. Jadi yang kedua, fondasi yang kedua adalah kita menerima ridha terhadap semua syariat Allah Subhanahu wa taala. Kita ridha terhadap semua yang disyariatkan Allah Subhanahu wa taala dan kita meyakini bahwa setiap syariat Allah pasti yang terbaik dan banyak manfaatnya untuk kita. Semua apapun yang disyariatkan Allah Subhanahu wa taala kepada kita pasti yang terbaik buat kita. Bagaimana Allah Subhanahu wa taala mengharamkan zina, meskipun ada yang suka dengan perzinahan dan mengatakan itu mungkin warisan-warisan orang terdahulu, tapi Allah SWT telah mengharamkan zina, maka pasti di situ ada hikmah, ada manfaat untuk kita dan yang terbaik buat kita. Maka kita harus meyakini bagaimana Allah SWT kemudian menerapkan syariat potong tangan kepada para pencuri yang sudah mencapai kadarnya dan syariat-syariat yang lainnya. Sehingga Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Quran, tidak akan sempurna keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala sampai kemudian kita menjadikan Al-Quran, apa yang turun dari Allah dan dari Nabi SAW sebagai hukum kita. Kemudian kita ridha dan menerima hukum-hukum tersebut. Dan yang ketiga, kita berserah diri kepada Allah SWT dan Rasulnya terhadap hukum-hukum yang telah diberlakukan kepada kita. الركيزة الثالثة وهي الرضا بكل ما قدر الله، فإن كان خيرا شكرت وإن كان شرا صبرت. حتى قال بعض السلف أن حال المؤمن مع قدر الله كحال الميت بين يدي المغسل يتقلب معه كيفما شاء. Yang ketiga adalah kita ridha terhadap semua ketentuan Allah Subhanahu wa taala, takdir Allah Subhanahu wa taala, yang baik ataupun yang buruk. Ketika datang kebaikan, ketentuan Allah yang baik, maka kita harus bersyukur. Ketika datang ketentuan Allah yang tidak baik, maka kita harus bersabar. Sehingga para salaf kita mengatakan seorang hamba terhadap ketentuan-ketentuan Allah SWT layaknya seorang mayat yang berada di bawah pengawasan orang yang memandikan. Mayat ketika dimandikan oleh yang memandikan, seperti apapun orang yang memandikan mau dibalikkan seperti apa, dia tidak melawan, dia diam saja.
maka seperti itulah harusnya kita terhadap ketentuan dan takdir Allah Subhanahu wa taala, menerima dengan sepenuhnya seperti mayat tadi yang dimandikan oleh seorang yang memandikan. فلا تقل لماذا أنا يا رب، ولماذا تقل ولا تقل ولماذا تفعل هذا معي، ولا تقل أنا دائما هكذا، بل كل ما قدر الله تقبله لأن الله هو الذي قدره. حتى كان رجل من السلف قد مات ابنه، فأتوا الناس يعزونه فرأوه يضحك فتعجبوا، فقال إن حياته اختياري لنفسي، وإن موته اختيار الله لي، واختيار الله لي أحب إلي من اختياري لنفسي. Maka ketika Allah Subhanahu wa taala telah menentukan apapun yang terjadi untuk kita, terimalah. Terimalah setiap ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Sampai kemudian ada salah seorang daripada salafun salih, beliau meninggal anaknya. Maka ketika ditakziahi oleh orang-orang, dilihat beliau ketawa. Sampai kemudian orang-orang terheran-heran melihat orang tersebut. Kenapa ketawa padahal anaknya meninggal? Maka dia pun mengatakan, hidup anakku adalah pilihan yang disukai olehku, tapi kematiannya adalah ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Dan ketentuan Allah Subhanahu wa taala lebih aku senangi daripada apa yang menjadi pilihanku. Karena ketentuan Allah pasti yang terbaik daripada apa yang aku pilih. فإذا لم تخرج من هذا المسجد إلا بهذه الثلاث وفهمتها وطبقتها فأنت على خير عظيم. Maka insyaallah jika kita keluar dari masjid ini setelah ini dan kita mengamalkan, memahami 3 pondasi tadi, kita menjawab setiap panggilan Allah SWT dan Rasulnya, memenuhi panggilan Allah dan Rasulnya, kemudian kita ridha terhadap semua syariat yang Allah SWT tentukan kepada kita, dan kita ridha terhadap semua takdir ketentuan Allah SWT, maka ketika kita bisa mengamalkannya setelah ini, maka kita telah mendapatkan keutamaan yang sangat besar. وبهذا يكون قد تم لنا هذا المجلس، وننظر من كان مستمعا ومستفيدا فنكافئه في الدنيا وله مكافأة عند الله بإذن الله تعالى. Sampai di sini mungkin yang bisa disampaikan dari pertemuan kita pada malam hari ini. Kemudian terakhir kita akan melihat siapa yang benar-benar mendengarkan dari apa yang tadi disampaikan. Insya Allah kita akan berikan penghargaan di majlis ini, dan di sisi Allah Subhanahu wa taala balasan dan pahala yang besar insyaallah buat kita semuanya. وحتى لا يطول المجلس هم 3 أسئلة للذكر مثل حظ الأنثيين، سؤالين عند الرجال سؤال عند النساء. Agar tidak lama majlis kita pada malam hari ini, cukup hanya 3 pertanyaan saja. Ya, 1 perempuan, 2 laki-laki. السؤال الأول: ما هي الركائز الثلاث للاستسلام لأمر الله؟ من يعرف. Soal yang pertama, apa 3 pondasi penting agar kita bisa berserah diri kepada Allah Subhanahu wa taala? Man takhtar ya Syekh? نريد أن نرى من استفاد. 1 2 3 4 5 6 7. ما شاء الله تبارك الله، اللهم بارك. طيب، الأمهات لم نراهن. لا هذا ليس سؤال النساء. Ini yang pertama ini untuk bapak-bapak dulu. Sabar ibu. ستقوم ثورة الآن. طيب، الأخ يعرف؟ هذا نعم في الثوب الأبيض. Silakan disebutkan 3 pondasi penting agar kita bisa berserah diri kepada Allah Subhanahu wa taala.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Untuk 3 fondasi atau 3 poin untuk kita berserah diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Untuk poin pertama, kita melaksanakan seruan yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan Rasulullah SAW. Untuk yang kedua, poin kedua, kita harus menerima untuk melaksanakan syariat-syariat yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, kita harus menerima dan menjalani dengan ikhlas takdir dari Allah Subhanahu wa taala. Terima kasih. Asal. Sini. خلاص دعه يأتي له هنا. دعه يأتي له هنا جزاك الله خير. الله عليك. الله فيك. استفاد إن شاء الله. لشراء بأسه. نعم. انظر يقول لشراء بأس يسوق لمتجري. السؤال الثاني عند الأخوات. Soal pertanyaan yang kedua buat ibu-ibu. Silakan. ما هو اسم الصحابي الذي خاض في حادثة الإفك؟ Siapa nama sahabat yang termakan dengan informasi hoax hadis ifki yang mencemarkan nama baik Ibunda Aisyah radhiyallahu anha? إذا السؤال صعب نغيره. لا. تجرب. Ibu-ibu, jadi pertanyaannya adalah siapa nama sahabat yang termakan hoax, ya, berita hoax yang mencemarkan nama baik Ibunda Aisyah, hadisatul ifki. Bismillah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namanya Abu Bakar. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Qala Abu Bakar. Ajaba. Misbah ya? نعم أحسنت. Ya, betul. Mistah, betul. Mistah bin Usadah. Misbah wala Mistah? مصطح. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sahabat yang menyebarkan berita hoax namanya Misrah. Siapa? Misrah? Misrah. مصطح ابن أثاثة. Mistah. نعم. Mistah bin Usadah. Misrah. Ya, جزاك Mistah. الله خيرا. أحسنتي بارك الله فيك. Buat beli cabai. السؤال الأخير Pertanyaan terakhir buat lil-aba. للآباء. نعم. Buat bapak-bapak. النبي صلى الله عليه وسلم كان جالسا على المنبر فقال لأصحابه اجلسوا. كان يوجد صحابيا خارج المسجد فجلس. ما اسمه؟ هذا للآباء. Nabi SAW pernah memerintahkan para sahabatnya untuk duduk. Maka semua para sahabat duduk kecuali ada seorang yang di luar masjid. Yang ada di luar masjid, siapakah nama sahabat tersebut? شيخ ما شاء الله تبارك الله. أحسنت. أحسنت. جزاك الله خيرا. أحسن الله عليك. جزاك الله شكرا. لشراء يا شيخ؟ شراء بأسه؟ هذا لا اشتري بأسه منه. جزاكم الله خيرا وأحسن الله إليكم. أنا أشهد الله أني أحبكم في الله. Dan beliau kemudian berterima kasih yang sebesar-besarnya kepada semua yang hadir, dan beliau mengatakan sungguh beliau sangat mencintai bapak-bapak dan ibu semuanya, kaum muslimin dan muslimat, karena Allah Subhanahu wa taala. أحب أن أختم بدعاء لنفسي ولإخواني فإني داع فأمنوا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما يحول بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك
ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم أصلح لنا النية والذرية والعمل. اللهم أصلح أحوال المسلمين. اللهم من أرادنا وأراد بلادنا بخير فوفقه لكل خير، ومن أرادنا وأراد بلادنا بشر فاجعل كيده في نحره. اللهم كن لإخواننا المستضعفين في فلسطين، اللهم كن لهم عونا ونصيرا. اللهم إنهم ضعاف فقوهم، حفاة فاحملهم، جرحى فداوهم. اللهم أرنا في اليهود عجائب قدرتك، اللهم أرنا في اليهود عجائب قدرتك، وأقر أعيننا بالصلاة في المسجد الأقصى وقد حرر من براثن اليهود. اللهم آمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمني يرحمكم الله. سبحانك اللهم وبحمدك.